bagian staf Tambunan, karena yang ingin saya jelaskan dalam tempo 9 hari lagi, kita mengundi sudah 8 hari lagi. Antara lainnya perubahan jadwal datu yang telah kita putuskan kemarin, tapi pagi ini berubah lagi. Misalnya besok sepatut jatuh di Pegalan Kuala Ramadan pukul 10. Lepas itu di Babagan pukul 12. Lepas itu pukul 1 perjumpaan dengan ahli-ahli UMNO Tambunan. Pukul 10, pukul 12, pukul 1. Ketiga-tiga majelis itu dibatalkan karena yang berbahagia Tan Sri Musa Aman akan datang di Tambunan untuk memberi ceramah. Jadi siapa-siapa diketuai oleh Datuk Bintang Muling dan Saudara Nicholas, saya apa kuala kesewatan boleh gunakan kendaraan sub markas masing-masing, sebab itu kendaraan ada dia punya peruntukan untuk tujuan pengangkutan ke Parega, dan besok jam 10.30 Musa Aman akan sampai. Jadi saya loke-loke jam 10 pagi sudah berada di Dewan Parega. Ya, itu satu perubahan. Jadi bukan rombak, karena susunan terbalik. Permit dari polis sudah saya dapat tadi melalui ada satu kita punya EJG mengambil permit, termasuk di Pahu ini sudah diluluskan oleh pihak polis Keningau, tetapi kita ada ubah soal lagi. Kemudian hari 1 yaitu 21 hari bulan, perubahannya ialah 12.30 tengah hari. Yang berhormat Datuk Sri Azmin Ali akan datang di Pisang Square. Itu pun kita perlu sokongan orang ramai, tapi kita tidaklah mengharap sangat kawasan sini sebab keserugian ialah untuk pembelaan tempat. Saya ini pun nama-namaan ataupun tamadanya yang masalah dan mengayalah Pisang Square. Hari kan sampai saya lama pukul 12.30 tengah hari. Azmin Ali, ya. Jadi itu antara perubahan. Dan kemungkinan besar ada beberapa perubahan juga akibat kedatangan penceramah yang mengejut untuk kebaikan. Dia tidak mengganggu, cuma yang terganggu adalah susun atur jadwal kita. Itu penting awal-awal nak pikirkan las-las syukur kepada Tuhan untuk menjadi pribadi macam-macam dan ada cerita. Untuk sekali penggunaan dewan ini jangan khawatir, saya telah mendapat kebenaran dari pegawai daerah kemarin untuk ini dewan, untuk keperluan memberi ceramah ucapan dewan atau balai raya boleh digunakan. Selamat datang Bunda Justin Alif. Pada hari penamaan calon 12 hari bulan 9 yang lalu, Bunda Hing bersama rombongan telah meninggalkan Pati Warisan dan telah memasuki Pati Star Sabah. Berikan ini menunjukkan ada perubahan. Mungkin kita guna juga kesempatan ini untuk pelan Bunda Hing sebelum Datuk sampai, sebab bila Datuk sampai sudah kita susun yang akan berucapkan. Jadi jangan kita buang masa daripada duduk-duduk, kita akan bagi peluang kepada Bunda Hing Justin untuk di dewan ini. Ini masa paling emas bagi kita. Ya, ingat salah saya pengen berasnya sebab terhadap yang masalah Datuk. Tidak guna peluang sebelum Datuk datang. Biarlah dia tidak dengar apa yang kita cakap, yang penting kita cakap sama juga tujuan apa yang Datuk akan cakap. Ya,
Jadi sebagai wakil calon juga saya amat mengharapkan yang datang di Jawa ini bersetuju dan kumohonan itu loh tetap pemudik tetap akan mengundi Datuk Dr. Jeffrey yang ada di Dewan. Betul tidak? Dan di sab-sab markas yang lain pun begitu. Saya anggap sekarang Datuk sudah hampir susulan ini. Kita rumah dia dan rumah susulan jadi lebih kurang 30 menit. Jadi elok bagi pihak parti yang bertanding di bawah PM dengan hormatnya saya mempersilakan Bunda Justin Ali untuk memberikan apa juga ucapan, apa juga pandangan dia dalam suasana sebelum 26 hari bulan. Dipersilakan. Tadi senang yang senang terbinai. Kalau itu setinggi penghargaan kepada Bung Patrick karena memberi sedikit masa untuk sama-sama berfungsi. Kenapa kita harus menyokong kita punya calon yang berhormat atau Dr. Jeffrey Pinang. Terbinai yang sangat orang kesiwatan kemana unity Motores. Boleh berusut? Boleh. Arati itu ya. Karenaan Tambuna. Nabura tu minalus sabu mantan ketua warisan dalam menakadul di Dr. Jeffrey. Akan pasal siar penting kita akan. Tapi pertama kita pemain pemimpin kami kata parti itu mantingnya sanang kalau terus seolah-olah diorang ini adalah hero jago yang mempertahankan perjanjian Malaysia 63 atau 20 perkara. Kami lah yang memperjuangkan, kami akan minta ini daripada 20 dapat 17. Jadi ngayon terus sila awak masanangan sebab ayahanku jago napapapia, bukuan napapapia di memperjuangkan perjanjian Malaysia 63 semenjak 1985 tidak lain dan tidak bukan Dr. Jeffrey Pinang. Pada masa itu apabila dia memperjuangkan 20 perkara, memperjuangkan Malaysian Agreement 63, semua orang lain takut, semua pemimpin-pemimpin takut kena tangkap masuk dalam ISN. Betul tak tidak? Tapi Dr. Jeffrey tidak. Sampai dia kena tahan, sampai dia masuk penjara selama 3 tahun. Dia keluar dan dia punya perjuangan masih juga mempertahankan hak-hak negeri Sabah MA 63. Dia kalau kamu orang mau tahu, dialah hero, bukan dari warisan, bukan daripada parti-parti yang lain, tapi Dr. Jeffrey. Pada masa itu, dalam tahun 85, saya PPM dulu di Tambuna. 86 sampai 90 saya setiausaha politik Tan Sri Payari, dan saya bersama-sama saya banyak luangkan masa bersama-sama Dr. Jeffrey sebab dia membuat kajian berkenaan dengan MA 63 itu bukan calang-calang. Siapa-siapa yang ikut dia kena cap, mau kena cari, mau kena tangkap. Waktu itu Dr. Max Omili sendiri pun bersama-sama dengan Dr. Jeffrey. Itulah pada suatu ketika kami bersama-sama Dr. Max di Kuala Lumpur, satu grup polis datang tangkap sama dia tahan. Itu Dr. Max. Dr. Jeffrey sudah tahan. Tapi karya atau pada sedayu asal pemimpin sesuai.
Asal pemimpin sesuai yang berterus memperjuangkan NII 63 dan tidak berhenti dan tidak takut. Selain daripada pemimpin kita yang bertanding di tahunan ini, yaitu Datuk Dr. Jeffrey. Kalau tidak salah, memperjuangkan bersama-sama dengan Dr. Jeffrey. Jalan kamu tidak salah. Inilah jalan yang betul. Yang orang bilang dia ini raja katak, dia ini raja lompat-lompat. Biarlah dia orang cakap itu. Katak pun pernah berpikir, yang katak betul-betul. Kalau dia tahu dia punya kulam sudah kering, kalau orang ingat dia mau mati. Begitu saja kan? Dia akan cari tempat yang sesuai yang dia boleh menyambung dia punya generasi. Mudah-mudahan suatu masa yang akan datang, pemimpin-pemimpin muda kita akan berani memperjuangkan serupa sama dengan Dr. Jeffrey Kitingan. Di dalam parti-parti yang lain mana ada yang kita katakan? Siapa yang bekas ketua menteri kita? Ya dari kamu. Satu tiga kamu dari kamu. YD Karen dari PKR, YD Datuk Jurus dari TAP. Jadi kenapa orang berani-berani cakap bilang Dr. Jeffrey ini katak, padahal orang pun berbalang-balang kataknya. Jadi jangan peduli dia katakan, dia apa binatang enggak, tapi pandai memperjuangkan demi untuk rakyat negeri Sabah, masa depan kita yang cerah. Itulah pemimpin yang harus kita sambut. Jadi ayolah kita sama-sama banting tulang. Hanya tinggal 5-6 hari saja lagi. Orang selalu bercakap, dia bilang pada 26 hari bulan. Memang sebelum ayam berkukuk pun semua orang tahu Datuk Dr. Jeffrey akan menjadi wakil rakyat di kawasan Tabunan. Itu yang kita mau. Kita harus hukum beliau sebagai MP dan sebagai adu. Ada orang bilang Pati apa? Gesan dengan Dr. Jeffrey Raidi Naya Halimah. Semua kawan datang ke Nugiari kandidat calon supaya ada 2 calon, ada 2 menteri di sini. Jangan orang percaya itu. Kita punya calon ini, dia yang berani memperjuangkan hak kita dari 85 dan harus kita sukuk dia sebagai member of parliament. Dan dia harus juga mempertahankan hak kita di Dewan Undangan Negeri Sabah. Oleh sebab itu, jangan percaya dengan hela lain-lain parti. Yang harus kita sokong tidak lain dan tidak bukan yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Kita harus pandang di hadapan. Kita boleh tinggal di belakang, tapi kita tinggal sejarah Dr. Jeffrey. Apapun parti dia buat, dia mempunyai wakil satu memperjuangkan hak negeri Sabah. Itulah Dr. Jeffrey. Dia tengok kiri, dia tengok kanan, dia pandang belakang, dia tengok di hadapan. Perjuangan dia tidak akan lari daripada memperjuangkan perjanjian Malaysia 63. Itulah pemimpin kita, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Kami dari sana mana ketahuan waktu kita daerah di Kiai Ginungu mantap getara PDM tu berikat main penapadu calon tekau itina pengusahaan kesana. Jadi ada kau ketumbayai lawan calon main timbares isinya hero, isinya jago memperjuangkan hak 63. Nah, kamu dapat tamu tepati. Ketutup aku datuk Dr. Jeffrey.
yang saya tahu dia pula memperjuangkan hak yang disabari di 63 adalah semenjak 1985 waktu itu beliau adalah sebagai pengarah Yayasan Sabah. Waktu dia jadi pengarah Yayasan Sabah, beliau waris pada masa itu, dialah satu-satu pemimpin yang membantu beliau dan beliau waris bukan saja di Tambunan, malahan di seluruh negeri Sabah. Dr. Jeffrey Kitingan, dia tidak peduli, dia akan tahan di tengah jalan sampai dia punya rumah ini dikelilingi oleh anjing yang apa ini yang boleh menghidup bau manusia. Tapi syukur Dr. Jeffrey ini masih dilindungi oleh Tuhan. Dia mendatang pergi rumah Dr. Jeffrey pun tidak akan makan. Saya pun tidak tahu orangnya pergi. Dia pada hilang kawan sila di kelompok. Syukur dia cuma ditangkap di bawah ISA apabila jadi dia tahu kalau dia tidak serah diri banyak bangsa-bangsa pemimpin pada masa itu. Jadi istimewaan pemimpin-pemimpin yang lain, dia sanggup berkorban menyerah diri untuk ditahan di bawah ISA. Inilah pemimpin pejuang yang boleh bertinanya kita bisa. Jadi saya tidak ingin panjangkan, saya cuma meminta semua para pengundi termasuk para penyokong, jangan kita tepuk tangan, jangan kita senang hati sejak datang. Yang penting pada hari pengundian istimewa, undilah calon kita, Dr. Jeffrey Kitingan. Mari kundahin Jasin Alif, dan kita tahu narang tahu anu hipina lembus tau semuanya ke arah menyokong dan masa depan Tambunan, masa depan Sabah. Oleh sebab di kawasan ini juga markas kampung ada yang 100% beragama Muslim, ada yang 80%. Jadi untuk tidak membuang masa kita bagi juga gundahin saudari di Pangeran untuk pengisian masa. Dipersilakan. Kita ingat sebab pemimpin-pemimpin ini semua berpengalaman berucap, jadi tidak payah bisik-bisik di telinga. Dipersilakan gundahin. Apa kabar semua? Syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berada di Dewan bahagia bersama-sama kita bagi tepukan kepada kawan kita dari Kinabalu. Hasbus Muslim dan tugas-tugas khas kepada semua ketua markas, kepada sab-sab markas, dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penyokong Dato' Dr. Jeffrey yang hadir pada pagi ini. Saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan, saya memikirkan apakah reaksi penduduk daripada PDN Garas, khususnya mungkin Kirokon, sekiranya saya berada bersama-sama Dato' Dr. Jeffrey pada pilihan raya kali ini. Nah, saya melihat rupa-rupanya ada
melihat dulu semasa pilihan raya umum yang lalu kita berpihak kepada partai lain, tidak perlu kita sebutlah. Dan hari ini apabila Dr. Jeffrey bertanding sebagai calon dalam pilihan raya umum yang dia menangi pada satu ketika dahulu pada tahun 2018, di mana mungkin kita pada ketika itu khususnya masyarakat Islam di Bukit ini memberi sokongan kepada partai lain. Jadi dalam kesempatan ini bagi pihak semua masyarakat yang bersama-sama saya, hari inilah kita terus kesilapan yang telah kita lakukan, dan hari ini kita akan buktikan kesilapan itu akan kita perbetulkan dan mencari dan mengundi Datuk Dr. Jeffrey Datuk Tiga. Tuan-tuan dan puan-puan, permulaan daripada hasrat Datuk Dr. Jeffrey untuk berada bersama-sama kita mungkin Kirabot ini, khususnya di PDN Galas. Beliau berkata kepada saya, kita telah merancang walaupun secara kecil-kecilan, tetapi apabila saya melihat sambutan dan pada hari ini telah kita lihat lagi satu gelombang yang cukup besar untuk kemenangan Datuk Dr. Jeffrey, maka pada hari ini saya melihat bahwa kamu tidak salah lagi berada di camp yang betul, yaitu camp Star dan camp Datuk Dr. Jeffrey Datuk Tiga. Ini sebenarnya. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, bila kita melihat kepada pemimpin-pemimpin yang ada sekarang, kita fokuskan kepada daerah Kampunan 239. Kita melihat 6 calon yang bertanding. Atau Dr. Jeffrey berada di nomor 6. Kalau orang cakap barangkali buncit, tetapi dia memiliki nomor yang besar. 1 kecil, 2 nomor 2, 3 kecil, 4 kecil, 5 kecil, 6 yang paling besar. Jadi bermakna Datuk Dr. Jeffrey mempunyai rahmat akan menang dengan majoriti yang besar di tahunan ini. Kita melihat kepada segala calon satu persatu, tidak perlu kita aibkan orang, tidak perlu kita kira berapa penyokong mereka, kita tidak perlu apalagi bilang kelulusan. Memang Datuk Dr. Jeffrey di atas. Tapi saya ingin memperkenalkan satu-satu itu. Calon nomor 1, nomor 2, lepas sebut nama, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Mereka sebenarnya ingin menjadi wakil rakyat, mencoba untuk menjadi wakil rakyat. Tapi Datuk Dr. Jeffrey telah lama menjadi wakil rakyat. Dia tahu aspirasi, apakah perjuangan untuk orang Kampunan, untuk dun Kampunan, dan untuk rakyat Indonesia. Diorang baru mau kenal sama Perdana Menteri. Datuk Dr. Jeffrey di sebelah dia Perdana Menteri. Jadi siapa kita mau pilih? Yang orang baru mau kenalkan, yang sudah memang kenal. Jadi tidak lain, ya bukan pada 26 hari bulan ini kita pilih Datuk Dr. Jeffrey Kitingan sebagai calon kita, sebagai wakil rakyat kita semula pada pilihan ini. Bolehkah? Kerja kita bukan setakat di sini saja. Kita harus terus bekerja untuk membantu markas-markas sampai kepada sasaran kita, untuk memastikan pengundi-pengundi yang ada di sini dan kawan-kawan yang di luar sana untuk datang mengundi, dan pastikan mereka mengundi calon Star, calon Perikatan Nasional Datuk Dr. Jeffrey Datuk Tiga. Ayo kita bergandeng tangan, kita duduk sama rendah, berdiri sama rendah. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan, barangkali kamu nampak hari ini, wih sok ini sudah turun Datuk Dr. Jeffrey. Saya tahu yang di hadapan saya ini adalah
kedua yang pernah saya jumpa Jenderal Sipak Pangdam Amandian Sekar. Ini pejuang mungkin Cilokot. Kita nampak ini yang tua-tua kalau ikut saya. Hari ini saya jumpa Jenderal kedua, minta cerita dengan orang tua tentang perjuangan pemimpin masyarakat. Hari ini kita dipimpin oleh Datuk Dr. Jeffrey. Jadi untuk itu, sebagai tanda sokongan dan semangat, mari kita sama-sama berdiri. Kita sama-sama berdiri untuk memberikan semangat agar cucu kita ini dijadikan saksi untuk mengundi Datuk Dr. Jeffrey. Mohon hadirin hadirat. Ini kalian. Dan terima kasih. Tidak saya tidak berpulang. Sekali lagi saya ingin memohon mengambil kesempatan memohon maaf dari Bapak hingga ujung kaki. Andai kata apa yang saya perkatakan itu ada yang tersinggung atau tidak betul, yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak baik itu datang dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosiko Talunan Madi Ahmad, bagaimana reaksinya berucap? Begitulah reaksi kita memangkah calon bilangan nomor 6, 26 hari bulan di bangunan SK Garas Tambunan. Itu yang kita mau. Masih lagi ada ruang. Kita bagi peluang kepada seorang penceramah wanita. Dia sudah melalui 5 hari campaign di kawasan yang agak panas, tapi mungkin panas dia auto selalu kalau panas sampai nambayan ilmu antok tengah mungkin perimanan buat. Jadi kita persilakan Wan Stephanie, macam mana keadaan ini mungkin nambayan. Ia mempunyai 5 saluran mengundi di Nambayan. Nomor 2 dengan Pekan 7, jadi 5. Persilakan. Apa kabar semua? Lihat-lihatan dong baik, habisnya sudah 5 hari berturut-turut mulai ceramah setiap sebatas ya. Oke, aku datangkan kata sebelum semua para kita punya tim kehormat sebab nareta nanti tino. Saya cuma fokuskan kepada para hadirin yang ada di mungkin kirapat. Oke. Baik kata politik baik akan ke yang mandai-mandai ya. Bukan bilang saya mau lebih dari kaum lelaki. Saya berdiri di sini adalah sebagai wakil dari wanita yang ada pada hari ini. Bagi wanita hari ini pengundi dia kurang lebih 60% di Tambunan. Betul kan tidak? Oke, sedikit sebanyak kepada mungkin Nambayan. Mungkin Nambayan betul. Dari Nambayan Datuk Laurentius Nayan. Saya tidak mengaitkan beliau, dia seorang yang baik, namun dia salah pilih. Dia masuk dengan AMKO. Kita tahu AMKO itu adalah pertuakan warisan, betul kan? Kenapa kita mau hindar warisan di dalam DUN ataupun di dalam pemerintahan Sabah pada hari ini?
Betul kan? Tiada bantahan, tiada apa-apa lagi. Semua penelitian sudah pas. Itulah yang menyebabkan kenapa itu nanas MD2 gagal masuk di Sabah. Itu baru satu. Oke. Untuk calon aku yang ada sekarang ini, kita tengok apa dia punya perjuangan. Dia cuma arif dengan bangunan burung walit. Dia cakap kalau saya menang, saya akan tumbuh beberapa bangunan burung walit di Tambunan. Itukah pembangunan yang kita mau? Saya mau tanya nih generasi muda, Gen Y, itukah pembangunan yang kamu mau? Nah, Dr. Jeffrey sudah jelas, sudah merangkap beberapa garis panduan untuk memajukan kita di Tambunan ini. Salah satu daripada dia adalah pertanian. Itu di dalam kepala dia, saudara. Dan ada sistem-sistem yang sudah dia buat untuk melaksanakan proyek ataupun program ini. Untuk Gen Y, kamu adalah pengundi, kurang lebih 50% pengundi adalah Gen Y. Dalam undian ataupun statistik undian tahun lalu ataupun PRU yang lalu, generasi muda lah yang telah memberi kemenangan kepada Dr. Jeffrey. Betul tak? Saya mau generasi muda pada PRU akan datang 26 hari bulan merealisasikan kemenangan bagi Dr. Jeffrey sekali lagi. Boleh? Kita mau perancangan bagi generasi muda kita akan terlaksana pada selepas kemenangan Dr. Jeffrey. Kita mau Dun Sabah selari ataupun selari dengan kerajaan persekutuan. Yang kita tahu tadi, KB sudah fahamkan Dr. Jeffrey adalah timbalan pengerusi Perikatan Nasional. Dia ada di dalam rumah persekutuan. Dia ada bilik-bilik di sana, bilik Sabah, bilik Sarawak dan macam-macam negeri. Dia senang pergi ketuk saja pintu bapaknya. Oke, kami mau ini. Dulu dia cakap begini-begini, tapi jelas tidak diindah. Sekarang dia sudah ada di dalam persekutuan. Ingat itu, selepas menang atau kalah, dia adalah PRN, dia tetap dalam kerajaan. Jadi apa salah dia kalau kerajaan Sabah yang kita pilih untuk memimpin pada hari ini adalah dari Perikatan Nasional, dan untuk Tambunan kita pilih Dr. Jeffrey. Betul? Oke. Sebelum ini, sekali lagi saya memohon kepada semua wanita yang ada di sini, ceritakan kepada generasi muda kita. Ceritakan yang fakta kebenaran dia bahwa Dr. Jeffrey lah seorang pejuang kemerdekaan Sabah, memperjuangkan hak-hak Sabah. Segala fakta-fakta yang benar sejarah Malaysia dan Sabah kita ceritakan dengan generasi muda. Boleh kan? So, selepas saya rasa hanya ini sahaja yang saya dapat luapkan. Banyak lagi di dalam terpukam dalam hati saya, tapi bukan kelihatan aku nak lebih berseteguh. So, Posiko, jadi dia kasih sikan undi kamu nomor anak Perikatan Nasional pada 26 hari bulan. Ya, Posiko. Wanita sekarang setanding dengan kaum lelaki. Tiada yang tinggi, tiada yang rendah, sama-sama. Perjuangan, kebolehan, tanggung jawab, kemampuan sama rata. Jadi betul-betul jangan menganggap satu rendah, satu tinggi. Saya tidak cakap satu di bawah, satu di atas. Ya, sama tinggi. Ya.
Kadang-kadang juga ada di atas, tapi bila naik taraf, kalau si suami tidak pernah naik pokok, istri yang naik itu naik kabin buat taraf. Jangan main sini ya. Kita telah menerima maklumat 5 menit yang lalu Datuk sudah melimpasi Kirok. Jadi pada bila masa dia akan datang, biarlah cepat. Ada 2-3 orang lagi yang dalam punya rancangan untuk beri peluang, tapi baiklah kita bersedia sebab dalam 2-3 menit yang berhormat akan masuk ke Simpang dan ke Dewa. Satu lagi ingatan, polling agent, kerani pengundian di SK Garas, satu seluruh kan Nicholas, 2 seluruh. Jadi kita perlu 2 orang polling agent dan 2 orang counting agent. Sila datang ke Gapari Garden pada 21 hari bulan pukul 9.30 pagi untuk mendengar taklimat daripada Jalumin Payogo. Kita punya timbalan Presiden Staff. Bawa gambar, 1 keping gambar. Jadi nampaknya yang berhormat sudah keluar dari kereta. Jadi kita serahkan kepada pengacara majelis Puan Mardia. Terima kasih.